Салам-маршалла ду массо а ладогӀархошка, хьовсархошка. ХӀинца тхан къамелехь дакъа лоцуш ю Нохчийн пачхьалкх, Нохчийн Ичкерин пачхьалкх премьер-министр Сакаев Ахьмад. Ахьмад, де дика дойла. Далла везийла, маршалла. Дела маршалла хуьйла. Тахана вайна ма-хаъара, окху Польшехь, коьртачу шахьарехь вай гулам бара, иштта парламенте цхьаьнакхетар дӀадехьара тахана. Вайна ма-хаъара, Дала гӀазот къобалдойла, цунна хьалхара президент Джохар Дудаев дӀакхалхар 30 шо кхачарца доьзна дара тахана вовшахкхетар. ТӀаккха хӀокху дийнах лаьцна хьалхара хьо вистхилийта луур ду суна, тӀаккха кхидӀа хаттарш хир ду сан. Дела реза хуьлда. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду вай махкахошка. Вай йийсаре лаьттачу махкахь цӀахь белла, цӀахь Ӏаш болчу вай махкахошка, тӀаккха шайн доьзал, синош, паргӀато а ларъеш, арабовлар дуьне ма-дду баьржина лелаш болчу вай махкахошка. Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа а дойла, бусалба нахана, нохчийн къоман пайдехь а дойла. ЦӀахь болчарна Дала иман, собар лойла, оцу Ӏазапах чекхбовла и Ӏазап ла. Арабевллачеран рицкъаш Веза хинна волчу АллахӀ Дала вай ДегӀастан чу а, вай махка а юхадерзадойла вай. ТӀаккха тахана вай деш дерг, лелош дерг, дерриге а и вешан мохк безарна, вешан къам дезарна, вешан дин дезарна, вешан Ӏадаташ дезарна, Делан дуьхьа иштта оцу тӀехь къахьоьгуш хьадогӀуш ду вай, тахана а дац, хӀара тӀаьхьарлера 35 шарахь ду. Ахь кхин а шуьйра лаьтташ, масийтта 400 шо, масийтта бӀе шо ду хӀара вай болх хьабахьаш бу. ТӀаккха тахана вай кху Польшехь вовшахкхетар, Варшавехь вовшахкхетар, иза Джохар, вай къоман турпалхо, вай мехкан да, мехкан мах болуш къонах вара Джохар. Вай мехкан мах болуш. Оцу вай махкахь цуьнан дӀакхалхар а хилар, и вай мохк безарна, вай къам дезарна, ша дина долу нийят тӀера ца вухуш, и дуьхьал ваьлча, мостагӀаша тешнабехкаца, ямартлонца тохар а дина, иза дӀакхелхар. Цуьнан гӀазот Дала къобалдойла. Амма тахана вай лаьтташ долчу хьолехь, махкахь лаьтташ долчу хьолехь, Джохар цӀе яьккхича, Джохар хьахийча, и ца магош дихкана делахь, амма вайна дуьненан масало гойтуш дерг хӀун ду? Джохар цӀе хӀара дуьне ма-дду екаш ю тахана. Европехь. Хьо дуьнен тӀехь тахана 20 сов, 30 сов пачхьалкх ю Джохар цӀарах я урамаш, я майданаш, я кхийолу бешмаш цӀераш тоьхна. Хьо дуьнен тӀехь тахана ша ву бохуш волу политик, шен политикехь кхетам бу бохуш волу стаг, истори, тӀаккха хиндолчунна истори йовзуш, хиндолчунна ойла еш волу политик, и муьлхха къомах велахь а, тахана Джохара беза мах хадош, цуьнан дахарехь цо тӀаьхьийтина лар тӀе а тевжаш, хьадогӀуш ду дуьненан юкъара хьал таханлерчу дийнахь. Хьо дуьненан юкъахь тахана Джохар цӀе яьккхича, Джохар вовза а вевза. ТӀаккха иза хӀунда ду? Иза цхьа Делан лаамций бен хила йиш йолуш хӀума дацара иза. Тахана вай махкахь, оцу махкахь, оцу оьрсашна бохкабеллачу наха цхьа сийсаздан гӀерташ, хӀара вай арабаьккхина некъ, вай дӀакхелхина вай къоман турпалхой, уьш сийсазбан гӀерташ къахьегахь а, амма Дала кхечу агӀорхьа сий а деш, сий а айдеш, дерриге а дуьненна масалла а хӀиттош лаьтташ бу и къонахий. Оцу къонахий могӀарехь хьалхара лаьтташ верг Джохар ву. АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, тӀегӀон долчу вайх. Тин тӀаккха тахана вай вовшахкхетар, ахь дина долчу хаттар тӀехь жоп делча, хӀара вай 30 шо кхачарна леррина вовшахтоьхна оргкомитет яра. Тахана вай хӀокху дуьнен тӀехь массех пачхьалкхехь кхин а балеран белхаш бу, оцу хӀуманна тӀе тидам бохуьйтуш, Джохар сий деш, Джохара цӀе хӀокху дуьненан къаьмнашна юкъахь яржош, чӀагӀъеш балеран бу. ТӀаккха хӀинца цхьа ши де хьалха Львовехь цхьаьнакхетар хилар, цигарчу Ӏедало, Украина ю иза, цигахь вай экъа хьайиллар, дашо экъа Джохар цӀарах, цуьнан урамехь. ТӀаккха кхузахь тахана польский парламентехь, Сеймехь вай Джохар цӀарах конференци дӀаяьхьира. ТӀаккха хӀокху меттехь «Свобода слова», дешан маршо аьлла, хӀара офис ю, хӀара хӀун ю, хӀара польский Ӏедал, польский къам СССР йолчу хенахь дуьйна дӀа царна дуьхьало а еш, шайн маршонна тӀехь къахьегна йолу «Солидарность», партия «Солидарность», и цара тоьхна туш ду хӀара. шайн цӀарах а, тӀаккха кхузахь а, тахана вай кхечу къаьмнийн векалш болуш, кхузахь вай гулам хилар, кхузахь вай цхьаьнакхетар дӀадаьхьар. ТӀаккха хӀинца ЖовхӀарах лаьцна дийца вай дукха ду, тӀаккха вай вешан жайнаш тӀехь, вай вешан яздинчу жайнаш тӀехь а билгалдаьккхина иза, тӀаккха хӀокху дуьнен тӀехь а историкаш, политикаша цо бина болчу балха тӀехь. ТӀаккха вай тахана парламентехь динчу къамелехь вай юкъадалийна хӀун дара, ЖовхӀаран тӀаьхьех лаьцна долу хӀума, и вай цхьана зорбане а доккхуш, тептарш тӀехь, жайнаш тӀехь, тӀаьхьа тӀедогӀучу тӀаьхьалонна, тӀаьхьенна диц ца далийта, цунах масал а хилла, цунах, оцу Ӏилманах, цо вайна дитина долчу шен дахарца, шен са дӀа а луш, цо вайна тӀаьхьа дитина долу Ӏилмах пайда эца кхечу къаьмнийн, кхечу нехан аьтту хилийта, и институт елахь, стратегических исследований, я вай цо бина болчу балха тӀехь а тахана билгалдаккха а дезаш долу хӀуманаш, уьш вай оцу тӀехь къахьоьгур ду аьлла, иза а дӀакхайкхар вай. Дала мукъалахь вай и дийр а ду. ЖовхӀар цӀе йовр яц, ЖовхӀар санна дӀакхелхинчу вай къонахий цӀе йовр яц. И ца яйта гӀерташ тахана арабевлла, оцу тӀамах, цӀаргах чекхбевлла лелаш цхьа къонахий бу тахана, къарбалаза, къурд алаза, кӀад ца луш, шайн мел хала делахь а, Дала шаьш цхьана бахьанена Ӏожалла ца кхачарна, цхьана хӀуманна шаьш тӀаьхьа дитинийла а хууш, тӀаккха шаьш тӀаьхьа дисара кхузахь цхьа эрна гарзанаш а юуш, хӀокхунах там бина Ӏа а ца Ӏаш, юкъ-ихкана буьйсанна шиъ даьлча а, кхоъ даьлча а, муьлхха а хӀуманна орцах а бовлуш, оцу вай махкахь долу хьал, цунна са а гатдеш лелаш вай къонахий а бу, йижарий а бу. АллахӀ Дала шу сий дойла, везан Дела. ХӀара диц ца дарна, хӀара кӀорд ца дарна, кӀад ца даларна, сайга догӀучу декъехь а шу массарна а лаккхара аша беш болчу белхан лаккхара мах хадабо ас, хам а, пусар а доккху ас шу. АллахӀ Дала шу аьтту бойла, Дала дукха даха дойла. Ахьмад, хӀинца тахана вай хӀокху кхана махкахь даьржина ду вай, тӀаккха тахана и нийсса 30 шо хьалха боккха латкъам бара хӀара вай махкана Жохар дӀаваьлла. ТӀаккха тахана хӀокху новкъа, хӀокху 30 шарахь хӀара къахьоьгуш хьадогӀуш ду, хӀокху кхана махкахь тахана хьалха ваьлла, оцу Жохарна некъ хьаллаьцна хьавогӀуш ву хьо, Дела реза а хуьлда хьуна, везан Дела. Тахана Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, и Жохар велахьара, хӀун хийцам хир бара аьлла хета хьуна, Ахьмад, окху таханлерчу хьолана? Жохар велахьара, Жохар дӀа ца кхелхинехьара, Жохаре ладоьгӀнехьара, тахана хӀара дуьне хӀокху декъазчу хьолехь хир дацара аьлла хета суна. Ас цхьа Нохчийчоь йийцина ца Ӏа хьуна, цхьа Россия йийцина ца Ӏа хьуна. ХӀокху дерриг дуьнен тӀехь тахана кегабелла болу кегарий, тахана вай цхьана Ӏин йистехь лаьтташ ду, къам цхьа къам дац, халкъ, мехкаш, хӀара дуьне цхьана Ӏин йисте дӀа а дахана лаьтташ ду, цхьа гӀулч яккхахь, хӀара дерриге а къемат де а хӀуттур долуш. ТӀаккха хӀокху тӀе дара бахьана, тахана вай хӀокху хьолехь хилар бахьана, вай шен хенахь Жовхаре ла ца догӀар, Жовхар бохург хӀокху дуьненна ца хазар и ду. А Жовхар дийна а волуш хиллехьара, хӀокху тӀе даьлла хир дацара аьлла, и ду-кх суна цунах хеташ дерг. Кхин цхьа хаттар дара сан, Ахьмад, дукха хан йоцуш, оцу Нохчийчохь шайх Мансур цӀарах йолчу кхело иштта кхел хадийна дӀакхайкхийна ю. Окху Ичкери цӀарах мел верг тӀетевжинарг вай террористаш ду аьлла. Цунах лаьцна алахь. Цунах лаьцна ас дийца а дийцина, хӀинца кхин цкъа а эр ду-кх ас иза. И хӀун ду шуна аьлча, тахана 1991-чу шарахь вай пачхьалкх денйира вай. Кхаа шарахь лаьттара и хьалхара тӀом хилла. Хьалхара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа шайна кечам бан, кхин цхьа кхо шо а делира цара. ТӀаккха 1969-чу шарахь дуьйна дӀа и вай мохк а цара йийсаре лаца болийна бу. ТӀаккха эзарнашкахь вай турпал къонахий дӀа а кхелхина, эзарнашкахь оьрсий хӀаллакьхилла, тӀаккха эзарнашкахь дараш хилла вай, тӀаккха цара рицкъан тӀехь цара хир долу зе, хӀокху Лондонехь экономический форум яра, цига веана, Рыбкин вара церан бывший спикер Думы. ТӀаккха церан политикаш бара баьхкина. Цара хӀетахь, 2002-чу шарахь ду иза, 2002-чу шарахь, 2004-чу шарахь, цхьана дийнахь 100 миллиард сом духку бахара цара, вай чохь дӀабоьдуш болчу тӀаман. Цхьана дийнахь 100 миллиард сом. ТӀаккха иза, хӀинца вай лерча, вай цӀам, вай тӀом тӀаьххьарлера, вай къонахий, вай цӀахь, оцу тӀаман дуьхьал лаьтташ болу къонахий, 2021-чу шарахь дӀакхелхира. ТӀаккха хӀинца оцу 22 шарахь цара хилла долу, цара шайна дина долу зе, шайн къоман диниг, шайн махкан диниг, вайна диниг ца Ӏаш, и ду цигахь долу терахьаш. Амма тахана оццул шаьш ницкъ а дайина цара, дуьненахь цхьа дакъаза болчу новкъа а бевлла уьш, амма царна хууш дерг хӀун ду? И Ичкери, иза кхаба а яц, иза даьккхина сурт дац. Иза халкъан, адаман синкхетамехь чӀагӀъелла маршоне йолу ойла ю иза. И цаьрга эша ца ло. Мохк йийсаре а лаьцна цара. Къонахий байа а байина цара. Вай мохк бохийна цара. Тахана и вай къам йийсаре а лаьцна Ӏаш бу уьш, амма нохчийн кхетам чохь хӀоьттина долу маршоне болу сатийсам, иза цаьрга и эша ца ло. Ткъа тӀаьххьара шаьш къора хилар, шаьш къера хилар, шаьш хьабеана некъ къера хилар тӀечӀагӀдеш бу-кх тахана и суд ала мегар дац цунах, гӀазкхаша оцу вай Нохчийчохь бина аьлла дӀакхайкхина болу сацам. ТӀаккха и дӀакхайкхабар совнах цара юха оцу шайн хаамийн гӀирсашкахь и мел чӀогӀа дийцаре даьккхира, мел чӀогӀа и хӀун ду? Нехан ойла хӀокху новкъахь юйла хаьа царна. Адамийн ойла хӀокху вай беш болчу балхах йоьзна юйла хаьа царна. ХӀинца тӀаьххьара кхин оцу халкъан хӀокху ткъе масийтта шарахь шайн кхин дан хӀума а ца хилла. ХӀинца и байракх айахь, вай агӀор хьахьажахь, велла дӀаваллалц набахтехь чохь яккха хан тухур ю шаьш аьлла, оцу хьоле даьккхина цара. И хӀун ду? Уьш гӀорасиза хилар ду-кх и. Уьш шаьш бина болчу тӀамана, шаьш лелийна долчу хӀумана шаьш эшна хилар къера бу-кх уьш таханлерчу дийнахь. Иза-м цхьа аморфный хӀума дуй цара дӀакхайкхийнехь, схьакхайкхийнехь, вайнах Дала мукъалахь, бала а леш, шайн синош дӀа а луш, церан болчу, цаьргара болчу кхераман кӀела а ца совцуш, таханлерчу дийнахь хьадаьхкина вай, вай вешан мохк паргӀат боккхур бу, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Вай къам паргӀат дер ду, вай мохк паргӀат бер бу. ХӀокху дуьнен тӀехь долчу низамашца вешан пачхьалкхехь, вай Ӏадатехь, вай динца догӀуш долу низамаш тӀе а лоцуш, вай вешан бусалба нохчийн пачхьалкх дӀахӀоттор ю-кх, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Ай, пачхьалкх бусалба ю, хӀунда аьлча вай махкахь бехаш болу нах берриш уьш бусалба нах бу. Оцу кепа, цуьнан кеп, оцу пачхьалкхан кеп, иза ма дуй массара а дуьйцуш хатта, вай пачхьалкх хулар ю-кх цкъа, иншааллахӀ, Дала мукъалахь. Ахьмад, хьо цхьана метта Ӏен йиш йолуш а вац, тахана оккху, кхана эццу, тӀе хӀинца дукха хан йоцуша, хьуна оцу копара керстанан, оцу вай мостагӀоша хьуна юха бина тешан бехк, бина кечам хилла цара уьш, АллахӀо хьан гучубайха. ТӀаккха и гӀардаьллачул тӀаьхьа хьуна и кӀело ян гӀоьртина хьуна, и тешнабехк бан гӀоьртина гӀардаьллачул тӀаьхьа хьан вахарца а, варца а цхьа а хийцам хиллий хьуна? Сан хийцам хилий ша эцна. Вай лелош долу хӀума, вай беш болу болх а вай ца бича дойр дац, хӀуъу хилла лаьтташ делахь. Церан коьртачу декъехь цара туьйсуш болу кхерамаш, цара вайца беш болу тӀом, къийсам, вайца массара а соьца цхьаьна бина Ӏаш бу баций. Цхьана стаге цхьа а хӀума ца дало. Шу дацахьара, гонахь го бацахьара, вай тахана гӀарчӀ аьлла дӀа а хӀиттина гӀуллакхана тӀехь, Делаца вешан нийят цӀандина, къахьоьгуш вай дацахьара, цхьанна а кхерам хир бацара. Цундела вай къахьоьгуш ду, вай къахьоьгуш мел ду, вай цхьа кханенан маршоне кхочу некъ бу иза. А вай соьцуш кхераделла, къарделла, вай соьцуш, тӀаккха царна луург тӀедолу. Цундела вай чохь са мел ду, Дала мукъалахь, вай новкъахь дӀагӀертар ду, вай хӀокху новкъахь къа а хьоьгур ду. Дала цхьана бахьанина вай дала, ас хьалха ма-аллара, вай Ӏожалла хиллехь, дала бахьанаш доцуш дийна дисина ма дац и вай. Ахьмад, тӀаьхьара цхьа хаттар ду сан, тахана вайна массарна а хууш ду, харцо хьекъана вайна чӀогӀа, яьржана вайна харцо, бакъо чӀогӀа гӀелъелла вайна, и вайна массарна а хууш ду. ТӀаккха тахана оцу Нохчийчохь вайна хууш ду, дог-ойла вайца йолуш дуккха а воӀ вийна нана ю, хӀусамда вийна е, хӀусам тӀехь кӀур стигала бахийта стаг воцуш, еса йисина хӀусамаш ю тахана, шайн и дуккха а дӀакхелхина ваша велахь, хӀусамда велахь, шайн дукха зуламаш гина, къахьо гина, къаьхьа къурд аьлла нано, йижарий бу-кх цу цӀахь бисина. ТӀаккха уьш цхьана дийне сатийсуш, и хьалаала йиш йоцуш, и къурд бина тахана Ӏаш бу уьш, цаьрга хӀун эр дара ахь, Ахьмад? Ахь дӀадолийначу тӀера иштта дуьнен тӀехь тахана йолу харцо тула. ХӀара Дала кхуллушехь харц дуьне ду аьлла кхоьллина ду хӀара. Хьо харц дуьненахь Дала адам зуьй-кх. Рицкъанца а зоь, халонца а зоь, дуьненан хьашташца а лоь. ТӀаккха иштта шайн доьзал дӀакхалхар, иза тӀаьхьа дуьсуш долчу дений, нанна, къаьсттина нанна, дукха а дукха чӀогӀачарах, и зуьйш цунна тӀехӀоьттина хьал ду-кх и. Тахана суна вай йижаршка, цӀахь болчаьрга, вежаршка, дайшка, наношка, хьо новкъахь, цхьаьна чуьра пхиъ, ялх доьзалхо дӀакхелхина доьзалш бу вай, тахана суна кхаъ иза дац. Тахана уьш оцу харцонна кӀел а бисна, уьш къурд аьлла, Ӏаш а бу уьш. Амма сан я чӀагӀо ю шуна, сан дан тоьшалла ду шуна. Шу доьзалехь лаьттина долу хьал, шу дӀакхелхина къонахий, уьш декъал а хилла шуна оцу бакъ дуьненахь, Дала мукъалахь, декъал хиллачарах бу шуна уьш. ХӀокху харц дуьненахь тахана и церан хьегна долу къа, цара лелийнарг а цхьа охьатаӀийна, дастам даьккхина лаьтташ делахь а, церан сий хӀокху дуьнен тӀехь нохчий мел бен, церан сий а довр дац шуна, нохчийн къоман уьш бицлур бац шуна. Тахана вай цӀахь лаьтташ долу хьал, и хийца а лур ду шуна, и ца хийцадала йиш а яц шуна. ХӀунда аьлча тахана хӀара тӀом дӀаболушшехь а, хӀара дӀаболийначу коьртачу мостагӀчо, АллахӀца тӀом бан безахь, АллахӀца тӀом бийр бу ша аьлла, дӀаболийна тӀом бу хӀара Нохчийчохь берг. ТӀаккха тахана оцу АллахӀца тӀом бан араваьлла волчу оцу муьжгина, цуьнан лайш а хилла, дӀахӀиттинчарах бу тахана и цуьнан, и вазвеш, и лакха а воккхуш, цунна муьтӀахь а болуш Ӏаш болу нах. Цара шаьш лахь дина къамел ду иза. Тамашийна къам ду нохчийн къам. Тахана оцу цӀахь волчун дас, вай бусалба динехь хьалхаваьлла лелла волу, хьалха лаьттина волу муфтис, Хамбиев Ӏумарига аьлла ду иза. Тахана оцу цӀахь волчу Хамбиев Мухьаммади ваша ву, важа Ӏумар-м дӀакхелхина, цо цуьнга аьлларг, хьуьлла набахти чуьра хьа а ваьккхина, ша хьа а валийна, ша Ӏавечу хенахь, цуьнца ша къамел деш. Тамашийна нах бу нохчий, тамашийна нах бу, Делан ницкъ бу, Делехь ницкъ бу, Делехь ницкъ бу. Иза ала а тахана хала ду иза. ХӀан-хӀа, оьрсашкахь бу ницкъ аьлла цо, дац. Оьрсашкахь бу цо ницкъ аьлла. Иза вал, ша Далла дуьхьал вахана-кх и, цо соьга хьадина къамел ду иза. Со цо и аьлла аьлча, со теша а теша, хӀунда аьлча цул тӀаьхьа цо оцу цӀахь латтийнарг, вай къоман тӀехь латтийнарг, бусалба нахехь цара латтийнарг, хӀинца цуьнан тӀаьхьено латтош дерг а, иштта церан кхетам ца хилча, кхин агӀо хир яра цуьнан. Оцу кхетамехь чекхболуш бу, амма со тешна ву, Дала хӀокху шен новкъахь къахьегна болчу нехан нах уьш сийсазбойтур бац, церан тӀаьхьенаш сийсазйойтур яц, тахана цхьана халчу муьрах чекхдолуш ду вай, Ӏазапехь ду вай, харцонна кӀелахь ду вай, амма хӀара доьзначу хенахь бусалба нах, хӀокху тӀехь къахьегна болу нах, хӀокху новкъахь дӀакхелхина болу нах, церан сий а долуш, церан хама а болуш, церан пусар а деш, ший бен дӀадерза йиш яц. ХӀара иштта дӀадерззалц тӀаьхьадисинчу вай хӀокху новкъара юхадовла йиш а яц. ХӀокху тӀехь къахьега дезаш ду вай, лахь хӀокху новкъахь лелларг декъала хир ву, чекхваьлларг а иза а декъала хир ву хӀокху дуьненахь, тӀедогӀучу эхартехь, Дала мукъалахь. Цундела вай къахьегар ду-кх вайна тӀехь дерг. Оцу наношка вай мохк паргӀатбер бу шуна, шу доьзале сий хир ду шуна. Делера, Дала шу сий дина шуна, Дала шу сий динчарах ду шуна шу наной тахана, виъ-пхиъ доьзалхо хӀокху тӀехь дӀа а кхелхина Ӏаш болу. ТӀаккха вай пачхьалкхан цӀарах, къоман цӀарах, тахана вай лелош долчу хӀуманна цӀарах, вай лелош болчу белхан цӀарах, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, вайн цхьа а доьзал, цхьа а нана, цхьа а ваша, да, хӀокху гӀуллакх тӀехь къахьегна волу стаг цхьаъ вайна вицвелла вац шуна, вай вицвина а вац шуна. Тахана вай ладоьгӀуш Ӏа, хӀунда аьлча шун болчу синтемана, шун йолчу маршонна. Тахана вай и гӀора, Ӏора а доккхуш, дийца долийча, шун оцу вай мостагӀаша, оцу мостагӀийн хьадалчаша шун тӀехь харцо я сахьт ду, сахьт дац, цундела шу лардеш ду шуна, а вайн цхьа а хӀума дицделла дац шуна, дицдийр дац шуна. И диц ца далийта, и къайла ца дахьийта, цу тӀехь къахьоьгуш тахана дуккха а къонахий бу шуна, Дала мукъалахь. АллахӀ Дала сий дойла шу юха а, веза хин волчу АллахӀ Дала вешан мохк паргӀат а баьлла, вешан махкахь Ӏер дахар лойла. Дела реза хуьлда шуна массарна а, тӀехь къахьегначарна а, тахана къахьоьгуш болчарна а. Дела реза хьуна а хуьлда, Ахьмад, оцу веза хилла волчу Дала вай арабаьккхинчу окху новкъахь Дала жоп ца луш ма дуьсийла вай. Дала вайн нийяташ кхочуш хуьлда, везан Дела, харцонна эшам, бакъонна толам хуьлда-кх, я АллахӀ, везан Дела. Дала вовшийн дашар, эшар лойла вайна. Баркалла хьуна.